Imrim le Ballion Corcaigh, CLG, Pell agus Amania. So. Mar sin tá Animal Club tuí machar an éad ach club eile bhfuil se ban na Múscailt agus sib go tréan a gobaid físaí an na híchenacht. Tá sib sásta leis mé cleachta a dianta? Tá bhí réig agus tá an scetamíach chun imirt ar an státe. Dámach deis a go bhínis siansa fiche cead a bhchaint. Céir daonach se leis an dúis? Nílas a go maid sé roiim míad go dtí cúpla féalta ceol ar an tairg agus féidir rud ag an deasa connacht an múntóir. Amach bhóna aíine se gáil tafad ceol, béidir agus glúias ganú cearnín chormach? Béidir rólua fós ceapamach, béidir le cúg bliain ar aigen. Mar sin tá se bh smíú ar hána hain? Bhí mar ag caint ar an státe níos lua ag rá gur ceartúin cúpla rud a chur amach ach gaid sé ní bheith míad ag déanamh ar feadh cúpla bliain. Feic muid léinn mar sin? Na gur agus. Tá mí tagtha ag an grúpa déarnach sa Comhghairdeas an nacht agus beidir sulla chuir am an aithnídí a bhíad go rachmid síos tríd an chlár agus cinál achhuimre a dhéanamh ar na grúpaí atá cliste agin hena féin. Thosaí mar grúpa ibar a héan le flúirse ó chundé líise. Ina dhé sin, di mí mar linn cho fada le chundé chlár agus an grúpa ragaracht. An sin grúpa ó Longfort agus ó chundé Leitrimma agus ó chundé céin chundé eile, chundé an Chabhain, an grúpa Strancán. Go deisgur chundé le Garman Linn ina dhé sin agus an grúpa na Fellicáin. Agus ina dhé sin, bhí mar a gundé bhuió i ggólúdar Luasc. Sult ó chundé Hebridáin agus ó chundé Limní. Grúpa ibre seach a thulamar ná Alta ó Kildare agus Kilwantáin agus Bailliacha Lia agus áitina nach iad. Agus tá mid tagtha inis ag grúpa ibreacht ag Comhghairdeas Siansa Gael Linn fé cehar. Is as iarthar Corcaigh das na buil den grúpa seo agus. Tá andúil ar fad deirtar lom ag na buil den grúpa seo ag gultúr, teanga agus sport na hÉireann. Bhíonn siad ag imirt Comhghairdeas, imánaíocht agus pell nó cad. Glachann siad páirt gníomhach ina globanna chum an núcleas Gael áitiúla agus tá siad tar éis dul ar eistar bra ceol ag críochnú le léirú na hícheanacht sa geoláras iontach seo. De chuir siad aithne ar a chéile agus téann sé seo siar nuair a bhí siad 7 nó 8 mbliana d'aois. Agus freastalíonn siad go rialta ar éilte ceol éagsúla le na chéile i rinne bliana. Féilte ar nós féile fádraigí Cuíomh in Oileán Chiarí. Féile Maras O'Keeffe sa Chiiscéim agus scoilsaora Willie Clancy is ráid na Carrach. Bertie tá mar shróirithe acha, Richie Delahunty, agus Rosárí ní cheagnaí. Agus tá an bhirteach siúd anna bhródú ar fad as na ceoltóirí óga seo. An is tharla 8 dóibh i rinne seachtainna. Agus níl sé seo éasca daileáil leis. Bhris roinnt des na thuirlaí ceol. Agus an fág ar bhris siad ná, bhí siad á cheint an omarcha. Concertine Lucy, Bosca ceol Vihíl, agus Bosca ceol Chiaráin. Bhí siad ar fad san ospidéala dhearann siad, ospidéal na Norlaí, agus buchas le Con Herbert, le John Brosnan agus le Richard Ray as fiosachar ar na Thuirlaí iad Yeshu agus iad bheith Ray le teacht ar státe a nacht sa cheoláras náisiúnta. Le cínte go raibh siad Ray le haid léirú na hícheanacht. Níl sé éasca má bhrisin Uirlis má tá rud ag an mícheart le Uirlis. Is féidir ceanna áil ar ísacht ach ní mar a géana é le do Uirlis héin a chasa go háirithe ag ihe chótáhachtach sin le Craobh Siansa Gael Linn. Mar a bhí mé rálibh seo an grúpa déarnach beag bris a gar agin tar éis
an grúpa seo a chluisteáil agus tuair mí deistas na moltóirí a níntana dhéanamh suas agus nuair atá sé sin déanta tucha mí ras agus beag fógart na mótóirí agus brunna na núisina. Tá míid beagnach ré tá mé ceappa le dul leis an grúpa dearnach státe i go mórtas Siansa Gael Linn, fethe cethir, is cosúil nach bhfuil muid go thomláin ré fós ach. Céad, Róisín ní Chartín a bhead ó Mhór, Sorcha ní Chealaí a bhidal, Mícheál Ó Conraí a Múscailt, Lucy Teep a grit agus a concertín, Rian McCarthaigh a banjo, guitar agus mandolin, Evie ní Griscoil a bhidal agus a mórán, agus Ellen de Burca a grit an adóg Stein agus an adóg Mhór, Seothagaí Múscailt.
sin teannach ar air cach bó, bó na le hair ce bór mini arach sní idir Craobh Barlam ná scilín go bheici go má chéir tacht go dtíon doras ar mad in dóstí. Thólach sí bainne dom bheag sí uin dom churach sí jacké dín das ar nó bhuachail bó na le hair ce bó sin teannach ar air ce bó na le hair ce bór mini arach sní idir Craobh Chonach sa bere I chonach a raintí chuird sa dúilintí splóran í bhaidí ó nar iasí ó nar bhair ó go nar iasí an teannach ar air cach bó na le hair ce bó sin teannach ar air cach bó na le hair ce bór mini arach sní idir Craobh Tá meink sé ireach missing radam sin a híireacht túring sé gini ar cúpa le sláisí ó nar iasí ó nar bhair ó go nar iasí an teannach ar air cach bó na le hair ce bó sin teannach ar air cach bó na le hair ce bór mini arach sní idir Craobh Díosing lán piagad díosing lán ainte díosing sa sneisir den teannach ar air cach bó nar iasí ó nar bhair ó go nar iasí an teannach ar air cach bó na le hair ce bó sin teannach ar air cach bó na le hair ce bór mini arach sní idir Craobh
Maisiv, Múscailt ó chundé Corcaigh. Big. Glacamid sosbeag agus nuair a aimid an deatachbán ó na moltóirí bemid ar aislibh.